Y awor ban papia auto. Esaki ta e temporada cu bo ta haya e modelo di mas bunita, di mas nobo, pa abo scohe for di dje. Tecnologia. R.A. Ruskina Sons ta saca oferta super special riba auto di marca Brilliance. Pa luna di october cu november nos tin special riba e Brilliance V5 y e Brilliance H530 sedan. Pa 2 luna aki eigenlijk e idea tabata pa pensando riba Pasco cu Aña Nobo cu ta yegando, temporada di fiesta. Tur hende mester un poco cash extra pa cumpra regalonan, pa cumpra chemise bunita, pa, osea, extra cash durante e temporada di Pasco semper ta come in handy. So nos a pensa, ja, bo por cumpra un leuke auto cu ya caba di manera bo kerstcadeautje. Y plus, na momento cu bo cumpra auto y nos entrega e auto, bo ta haya 2000 florin cash den bo momento ey tambe. Y na final di campaña, cu ta dus te fin di november, na cuminsamentodi december, ora ey nos lo rifa entre tres ganado diferente premio, cu lo ta cash, cash tambe. E prome premio ta 2000 florin, e di dos ta 1000 y e di tres ta 500. Dus het is allemaal pensando, anticipando Pasco, temporada di fiesta. Nos ta haci festivo cu un regalo pa bo, plus 2000 cash mesora cu bo ta auto entrega, plus chance pa gana extra cash tambe. Bo no kier cashback? Bo por gana descuento tambe. Yeah, well, over here we have the one of the Brilliance models. This particular model is the standard transmission, the comfort model. They all come with a Mitsubishi engine, 1.6 liter four-cylinder. They have all 17-inch alloy wheels. They all come with reverse sensors. They have power windows, power mirrors, and power door locks. They have everything, even the most basic models have everything on it that you need. All, of course, come with air conditioning, driver and passenger airbags. The more expensive model, the deluxe model, comes with a sunroof extra, comes with the push button start, push to start button. Comes with also eight speakers instead of four speakers, which you only can get on the deluxe model. Over there we have also the new Brilliance H530 sedan. That's a sedan version, also with the same engine like the other two Brilliance. Only difference is this one comes also with sunroof and with leather interior and also fully equipped. And then between the different model trims, Comfort and Deluxe. So the Deluxe is a more expensive model and the Comfort model is the basic model. But still has all the features that you need. The only difference between the Comfort and Deluxe are the sunroof and the push button start and fog lamps. Y si bo gusta sedan, bo tin cu pura, paso esey ta e unico modelo in stock. E cliente cu ta interesa, bo por pasa cu nos, nos ta habri den siman di 8 pa 6 non-stop y diasabra di 9 pa 1. Bin test drive auto, nos ta splica bo kico tur options, opcion e auto ta bin cune, paso ta bin standard transmission. E ta bin automatic, pero e automatic bo tin dos version tambe, un cu mas luho, cu ta bin cu sunroof, cu mi colega lo splica un poco mas di aki rato. Y yena bo aplicacion pa banco, ultimo dos payslip, carta di trabou, rijbewijs. Y nos mes ta manda papel na banco pa bo y binnen een week bo por sali cu bo auto nobo y 2000 florin cash. Oferta di 2000 cashback ta riba model nan 24, pero e rifa si ta valido riba tur cu cumpra un Brilliance, sea 24 of 25. We would all like to invite everybody to come here, come and look at the vehicles, take a test drive, and see why we think that this is the right choice for you.